Si tu refrigerador deja de enfriar, quizás tengas esto tapado. El filtro suele dar una de las fallas más comunes en los refrigeradores. Cuando se obstruye, ocasiona que el equipo deje de funcionar correctamente. Las razones de por qué se obstruye son varias, pero en la mayoría de casos se debe a simple uso o cuando no haces mantenimiento. La solución es reemplazarlo con un proceso de por medio para que tu refrigerador quede funcionando nuevamente.